Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alana minan nasihin wa arsyadana minal ulumil ulama'ir rasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahil sahil, sahil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat jamaah salat Isya, taraweh, witir banbandum rahimakumullah. Yang mulia imam masjid, yang mulia panitia masjid, yang mulia remaja masjid, juga yang mulia banbandum jamaah, manijtama'a huna fi hazal masjid banbandum rahimakumullah. Alhamdulillah, bak malam yang mulia nyoe geutanyoe telah berada pada malam Ramadan yang ke-10. Mudah-mudahan nyoe na umu panyang Nabi Allah, geutanyoe akan dapatkan malam-malam yang lebih mulia, malam-malam yang lebih gét, dan tameulakée bak Allah umu tanyoe beuneubri panyang lé Allah, sehingga udeb tanyoe selalu dalam ridha Allah. Karena lam udeb nyoe nyang geutanyoe cari, nyang geutanyoe mita, ridha Allah. Peuet boh ridha, yang pertama ridha Allah, yang kedua ridha Rasul, yang keulhée ridha gurée, dan yang keupeuet ridha ureuëng syik. Peuet boh ridha. Cuma nyang paleng penting, udeb lam donya beuna dua co, pruet teuh beutroe, ibadah beuna. Meunyoe na meunan sagai han rugoe udeb geutanyoe di dalam donya. Meunan cit teuma óh uroe dudoe watée tawoe nanggroe Kalbaka. Nanggroe Kalbaka sangat that jiôh meulinteung arôh ngon laôt raya. Nanggroe Kalbaka sangat that jarak meulinteung sawak peuet panca indra. Nanggroe Kalbaka rakyat meukato hana meusidroe nyang ruméh muka. Nanggroe Kalbaka ramé meusak-sak, ie reuôh rakyat bagoe ie raya. Nanggroe Kalbaka nafsi-nafsi, hana peue ta-uji, hana soe bela. Maka bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe neubri umu lé Allah, mudah-mudahan umu tanyoe na makna keupada agama Allah. Nyoe malam nyoe geutanyoe tanikmati nikmatnya, indahnya malam Ramadan. Karena malam-malam neupeugah lé Allah hana saban. Ya, na leubeh na kureueng lagée tanyoe cit. Neupeugah lé Allah, lat batat, kayée batée, leumo kaméng, manok asée, hana saban. Meunan cit lam donya nyoe bandum tanyoe neupeugah lé Allah na leubeh na kureueng. Nyang leubeh droe keu Allah. Nyang laén mandum na kureueng. Nyoe tanyoe ibadah nyoe, bék tapike bandum tanyoe taibadah ka geuteurimong lé Allah, gohlom. Karena nyang geunilai lé Allah kon buet tanyoe, até tanyoe. Nyang keujeuet geubi saboh ibadah lé Allah, ibadah rahasia. Toh ibadah rahasia, ibadah puasa. Allah mengatakan dalam hadis kudusi, "As-saumu li." Puasa itu untukku, "wa ana ajzi bih." Dan lôn nyang balah pahala puasa. Nyang keujeuet rahasia ibadah puasa nyang na teupeue droe deungon Allah sagai. Sidroe ureuëng hana geupuasa, geupajoh saboh poh 12 uroe. Geutamong idéh bak dapu ju geugruek cagruek lhée goe tamah. Lheueh geupajoh cagruek lhée goe tamah, geuadée bibi bak ngeue apui, geuadée bibi bak mata uroe, geupeuleumah-leumah droe, geupeukleb-kleb mata, pura-pura hi na geupuasa. Troh ureuëng, leumah that lagoe. Hana sawoe klam. Jeuet. Kenapa? Karena itu ibadah rahasia. Nyang keujeuet ibadah rahasia nyoe dapat menghapuskan rahasia batin. Karena lam tuboh tanyoe na maksiet batin. Innamal a'malu binniyat, hanya saja segala amal perbuatan dengan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, apa yang kita niat. Nyang keujeuet nyang nilai até tanyoe kon tanyoe. Karena peunyakét batin nyoe leubeh awai teupeue lé gob ngon tateupeue keudroe teuh. Nyang keujeuet maksiet batin nyoe geuyue peugadôh. Gadôh maksiet batin deungon tapuasa. Toh maksiet batin. Imam Ghazali pernah mengatakan maksiet batin na 10 macam. Lôn kheun ngon syair. Nyoe ata geukarang lé ureuëng jameun. Maksiet batin na 10 peue beutaturi. Lam Arba'in meunan kheun lé Ghazali wajéb patéh. Dum mukallaf jipeujiôh sagai-sagai, bék jibitok ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarihul kalam le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata. Keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukabô gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe. Thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlaih, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. Nyan ban. 10 boh. Meunyoe 10 nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman. Jroh that ngon Allah. Meunyoe ka gét ngon Allah, hana gét ngon manusia, ka hana ai keudeh. Tulam lagée udeb uroe nyoe tum. Udeb uroe nyoe manusia, udeb cit keu seumak sagai teuk. Meunyoe keu desya deungon taböh aneuk miet ka seb. Neukalon uroe nyoe, akhé masa gadôh tuwah, soh meulasah rata sagoe. Nyang na ramé ureuëng cit dua boh teumpat, jambo madat ngon geulanggang tajoe hana geuwoe-woe. Ipeulaloe lé aneuk Iblih sikureueng. Kheun ulama, aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe. Aneuk nyang phon nama Khazab, nyang keudua nan Waleuhan, teuma nyang keulhée Zalam Bura. Aneuk nyang peuet nan Awaron, aneuk limong nan Wasanan, keunam Tabaron pham beukeunong, aneuk tujoh nan Dasimon, aneuk lapan nan Matonon, keusikureueng Abyadun nan sikureueng droe. Hana ramé jih. Tapi ngon gara-gara jih sikureueng, ék jipeulaloe ureuëng ban saboh donya. Ureuëng di mana-mana hari ini lalai. Ngon peue lalai ya? Kon lalai ngon ibadah. Lalée ngon urosan droe geuh. Lalée blang, lalée keudée. Pat takalon ureuëng manusia uroe nyoe nyang na ramé bak jalan. Lalée ho geujak, lalée ho dum uroe nyoe ramé bak Gunong Salak ureuëng. Nyan meunyoe roh Piala Dunia lam buleuen Ramadhan, meusoe jak traweh tan. Tapeugah jeuet barang kapeue. Itanyoe taibadah lam buleuen Ramadhan 2 jeuem. Nyan meunyoe 20 rakaat taseumayang 2 jeuem. I Nabi ka Ramadhan, tiep malam, ateueh nama malam mantong kureueng geuseumayang Nabi 100 rakaat. Seumayang sunat. Mé tanyoe pajan, meusuboh dan teubeudôh. Nyoe uroe raya geujak, seumayang suboh tan. Nyang keujeuet deungon gara-gara taibadah puasa, rahasia ibadah puasa dapat menghapuskan maksiat batin. Nyang keujeuet ujong-ujong ureuëng puasa, "La'allakum tattaqun." Bacut mantong. "Ya ayyuhallazina amanu," wahai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana Allah ka geupeuwajib puasa di atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Kon tanyoe mantong puasa. Di ureuëng jameun pih sigoe geuluwa geuh. Malah brat jameun lom ban-ban Islam puasa, hanjeuet éh. Meuseuroh taéh siat, nyan hanjeuet buka lé. Ka keubuka singoh. Mantong keuneuk peutheun. Itanyoe cit kadang-kadang le teungeut ngon jaga, le tapajoh sawoe teungeut teuh, jaga tabuka puasa. Maka laba mandum. Ha, le tapajoh sawoe lhée goe, groe teungeut tuboh-tuboh tam ban jaga, ka ipée tamu. Masya Allah, jameun brat. Nyang keujeuet umat Muhammad nyoe geupeuleubeh lé Allah. Lam sithon na 12 buleuen. Sibuleuen geupeunan Sayyidus Syuhur, keu soe geujok? Geujok keu umat Muhammad. Sayyidus Syuhur, penghulu segala bulan. Keupeue geukheun panghulée buleuen? Karena lam sithon Allah Taala geubuka pintoe langét lhée goe. Goe nyang peurtama malam 27 Rajab. Nyan teuhah pintoe langét, tapi simalam. Nyang keudua malam nisfu Syakban. Geupeuamphon dosa mandum tanyoe. Keucuali na padum droe ureuëng hana geupeuamphon dosa, teumasok ureuëng meusihe. Jén, hantu, beururu, syaitan, seurok, beurijang, rogoh, binasa. Rogohlong keunong sagayueng birang, lumpok i dalam, leumah miliwa. Hai gayueng, seuraja gayueng, kah kutung bak raja Cina, kuboh saka, kuboh kupi, tamah lagi susu cap nona, hana amphon desya ureuëng meusihe. Nyan panyang nyan. Nyan malam nisfu Syakban, geupuka pintoe langét. Nyang keujeuet malam nyan geuyue peuleueh ibadah. Ha, nyan malam keulhée ya. Nyang geupuka pintoe langét, geupeunan Sayyidus Syuhur malam Ramadhan. Keupeue geupeunan Sayyidus Syuhur? Karena malam 27 Rajab simalam teuhah. Malam nisfu Syakban simalam teuhah. Tapi Ramadhan ban 30 malam teuhah. Mulai malam Hamèh tapuasa, sampai habéh malam 29 mantong teuhah. Nyoe malam nyoe mantong teuhah. Nyang keujeuet geupeunan Sayyidus Syuhur. Keu soe geujok? Geujok keu umat Muhammad. Nyan lam sigoe minggu, na siuroe geupeunan Sayyidul Ayyam, uroe Jumat. Keu soe geujok? Geujok keu umat Muhammad jak meuseujid. Nyang keujeuet uroe Jumat, dua umat jak meuseujid, keucuali lamiet aneuëk miet ngon kawöm nisa. Nyang na preh Jumat, lamiet aneuëk miet ureuëng inong. Ureuëng tuha-tuha geutanyoe chik-chik, hanjeuet peuteungeut-teungeut droe uroe Jumat. Nyang duek igleh hanjeuet alek bu uroe Jumat, preh siuroe. Peudong seumayang kon keubimbang peutimang meugah peurintah Allah keupada geutanyoe hamba. Limong boh watée meuteuntée dalam siuroe, sibarang kasoe lam nanggroe wajéb tajaga. Sibarang kasoe lam nanggroe tinggai seumayang wajéb tiriwang, barang kajan wajéb takada. Hana cilek-cilek seumayang. Tabeudôh tapuasa, hana taseumayang, han geutueng puasa. Ureuëng geupuasa, geuseumayang han geutem. Maka uroe Jumat geupeunan Sayyidul Ayyam. Juga Allah Subhanahu wa Taala geupeuleubeh lom geujok sidroe rasul. Teukati 2124 ribée panghulée dum manusia. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang mat keurajeuen dalam donya, 124 ribée droe rasul. Geupiléh lé Allah sidroe rasul. Panghulée jin, panghulée insan, panghulée alam bansigom donya toh Nabi Muhammad. Keu soe geujok? Keu umat Muhammad mangat troe teuh. Tapi umat Muhammad mupée tandum. Óh lheueh nyan lom, bunoe na doa geubaca Teungku Imum. Haurin ainin mutazawijin, uroe akhirat teuma singoh kana dara barô, ipreh-preh tanyoe, geupeukawen. Bidadari nyang suci seulalu. Keu soe geujok? Geujok keu umat Muhammad linto lam donya dum. Tapi linto meugôi tandum. Gadôh ngon kupi espresso. Nyoe tajak awai meuteuhah gohlom. Dang tapreh uem ie lé. Tapi geupreh. Nyang keujeuet Ramadhan nyoe buleuen nyang luar biasa. Ujong-ujong la'allakum tattaqun, mudah-mudahan anda semua jadi orang yang takwa. Karena takwa itu sangat selalu disenangi Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah takwamu. Nyang keu jigeuhôi lé Allah Taala ureuëng meuiman, hana geuhôi ureuëng Islam. "Ya ayyuhallazina amanu," hana geuhôi "Ya ayyuhallazina aslamu." Karena meunyoe aslamu le klo geuh. Meunyoe amanu, imannya sudah di dalam hati. Nyang keu ji iman nyan pat geusöm dalam dada orang Islam yang beriman. Rahsia Allah, iman, Islam, tauhid, makrifah, pat geusöm dalam dada orang yang beriman. Nyang keu ji ureuëng meuiman ujong-ujong la'allakum tattaqun. Ta, kaf, wai dan ya. Ta artinya tawadhu. Orang yang berpuasa sifatnya tawadhu, rendah diri, hana sombong. Min khardalin min kibrin, hana sombong. Karena bahaya that sifeuet sombong. Tapi ureuëng Islam yang berpuasa tidak sombong, peue tapeusombong droe teuh deuk teuh. Meunyoe droe tanyoe keuchik-keuchik lakée poh. Puasa peue neupeugah, deuk teuh. Tajak mantong saboh langkah boh keu lhée meuhaya u likot, deuk teuh. Tidak sombong. Nyang keu ji beda hari-hari biasa, meunyoe uroe-uroe biasa, poh 7 beungoh ka tée teungoh panah, ka lheueh keunong rubek dua boh. Ék takhém, ék tajak, ék tameudawa, ék tameuupat, tapi teuma buleuen puasa hana lé. Ureuëng ka teuéh-éh bak sagoe keudè dum. Ureuëng ka teunyu-nyu bak lungkiek depu dum. Poh 3 cit meutableue ai. Tidak sombong. Nyang keu jeuet sombong nyoe salah saboh sifeuet nyang sangat benci Allah. Sifeuet Iblih. Iblih awai dasar gét that idéh langét dih, keupala malaikat. Tapi gara-gara sombong, geupeutrön lé Allah keunoe donya. Salah saboh teuk sifeuet sombong Iblih, bak saboh uroe Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa bak saboh uroe neujak tueng wahyu bak Bukét Tursina. Teungoh neujak-jak, jiteutup lé Iblih. "Ho keuh neujak, ya Musa?" "Keuneuk meurumpok ngon Allah sigoe." "Oh, dong lé." "Peue na?" "Rayeuk that pakat. Ka tulông lakée sigoe bak Allah, lôn peureunah salah ngon Allah. Kulakée keudroe ku han kujeuet. Ka lakée sigoe bak Allah, lôn beugaphon desya. Meunyoe kah lakée Musa geutueng lé Allah kareuna gata sidroe rasul." Ngon ka jeuet. Geubeudôh Nabi Allah Musa geubeurangkat. Trok keudeh meurumpok ngon Allah. Dialog lah Nabi Allah Musa ngon Allah. Rupa-rupanya Nabi Allah Musa tuwoe geupeusan Iblih. Geutanyong lé Allah, "Peue na lom Musa, peue ka abéh?" "Ka, ya Allah." Ci pike-pike lé. "Oh na, ya Allah, peue?" "Barô bunoe bak lôn jak meurumpok ngon Iblih." Peue ipeugah? Hai peugah lé Iblih. Iamanah lé Iblih bak lôn, ilakée meu'ah bak droeneuh, ilakée keudroe nyang jeuet. Teuma peue teuma? Nyang keu yue lakée bak lôn. Oh, hana masalah. Meunyoe ngon lôn nyoe Maha Pengasih, Maha Penyayang, hana masalah. Lôn peumeu'ah jih. Peue nyan beu nyan? Tapi na syarat. Peue syarat? Peugah sigoe bak Iblih, dosa Iblih meuampon. Tapi syarat, meunyoe mantong Adam, sujud sigoe bak Adam. Meunyoe Adam hana lé, jak bak kubu Adam, sujud bak kubu sigoe. Ka beureh. Nyan sagai syarat. Ubeuet that lagoe, hana rayeuk, nyan sagai. Geubeudôh Nabi Allah Musa goe, jiteutup lom lé Iblih. Kiban? Ka beureh? Peue na can? Oh, alhamdulillah. Allah Taala geuamanah bak lôn, kah geupeuampon dosa. Tapi syarat saboh. Peue syarat? Jinoe meunyoe mantong udeb Adam, seutôt Adam, sujud sigoe bak Adam. Meunyoe Adam hana lé, ka wafeuet, sujud bak kubu sigoe. Ka hana leubeh bak 2 minét. Nyan sagai syarat. Nyan sagai syarat. Nyan syarat meuhana geupeuampon beujeuet. Peue syarat-syarat? Kan beu ngon Allah itu sombong. Nyang keujeuet bandum tanyoe hanjeuet sombong. Apalagi sombong ngon Allah. "Wala tamsyi fil ardi maraha." Jangan berjalan di muka bumi-Ku dengan sombong. Ureuëng-ureuëng hana seumayang sombong, ureuëng hana puasa sombong, ureuëng hana boh jakeuet sombong, bandum tanyoe hanjeuet sombong. Hayeue tanyoe 25 uyueb. Nyan peue nyang tapeugah nyoe. Itamong 25 watée ka keuna sa urat. Ka keuna sa lambung, ka keuna sa udeueng, ka keuna sa boh mé sajan teuh. Hana hayeue tanyoe. Trép that taéh yue bak san, soe bantu teuh. Na aneuk, meunyoe aneuk-aneuk modal tanyoe teungku, bék lé neubantu tanyoe meukeudroe nyang glah. Aneuk saleh, taboh nan saleh, tapi buet salah. Taboh nan aneuk taat, tapi taut. Taboh nan maé, maé ruai-ruai, toh ék lam tabak, tulak ramai-ramai, peue aneuk. Adam hana aneuk peue jeuet dum. Maka, lam buleuen Ramadhan nyoe keuh orang puasa tidak sombong, beuh inong, beuh agam. Itu yang pertama, bék trép that. Kupi beukai preh tanyoe di. Yang kedua, sifat orang yang puasa kaf, qanaah, rida dengan apa yang ada. Itu nyang peue nyang na tapajoh, hana tapajoh. Nyang keujeuet ureuëng nyang puasa, hana meucéh ngon makanan mangat baru teuhah puasa. Ngon keureumaa timoh lam lampôh Abu Lahab teuhah. Nyang keureumaa imé-imé keunoe, keureumaa lampôh Abu Jahai nyoe. Meuabée dah tapajoh. Hana meucéh ngon ata mangat. Peue meucéh keudeh tabuka puasa, beuna hamburger, rasa strawberry, rasa leci, rasa wafer, beuna éh Thailand, éh Bandung, yoho Bandung, biasa dia kapa dia beliau. Ngon ié mamèh nam-nam ipeugah ié birun sah tabuka puasa. Ngon limon sirup dardanila, sarsaparilla, 1000 saboh glah. Nyan éh keunan-keunan teuhah. Ié aqua padum yum. Tapi orang yang puasa sifatnya qanaah. Hana poh-poh rawa. Watée keuneuk jeuet buka puasa peue nyang na tapajoh. Nyai keu teuh. Hana meulomba-lomba bak meubloe, peue nyang na tabloe. Memang hék bak tapuasa. Nyoe poh 2 watée ka mulai, peugoe lé peurumoh hai neubeudôh, peue? Ka jeuet neubeudôh nyoe beulanja pu-pu lé enteuk. Ha, sapu tan tinggai. Ha, leubeh-leubeh puasa nyoe, lawét nyoe cit le ujeuen. Tabeudôh tajak, nyang na-na tengah raga-raga dua boh likot. Nyang peue nyang meurumpok bak jalan tabloe. Nyoe ubena boh-boh timong nyang iboh lam tituek lam geurancang bloe mandum. Peue hom. Trok keudeh ka takalon capah sidroe ureuëng, peue-peue capah nyoe, nak lincah boh saboh. Blah deh ka capah lom, peue gadoh-gadoh boh saboh teuk. Blah deh gadoh-gadoh capah cit peucai boh lom. Padahai ka gadoh-gadoh deungon gadoh-gadoh tamah peucai lom. Ubena teungku lagok mandum teungku. Ha, aneuk-aneuk jok alang kaleng lagok mandum. Trok rumoh keunoe rumoh ubena boh timon tulak takheun bak rumoh leung teuka. Bai leung teuka beuram taruah meugulée aneuk jok lam mari jak lôk. Hai pula that blok bèk tanyong. Sithon mita sibuleuen pajoh. Bèk mayang. Bah buah boh keudeh. I peurumoh ticok boh timon kreh kru, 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 tapeugah nyan, lôn kreh boh timon, nyang kulét boh timon kubah keu lôn. Kulét-kulét yue kubah. I kaméng i sanga ayub ham nampak. I geuh bak aneuk alah aneuk meutuwah kulét-kulét keudroe geuh. Hai nyoe dukung nyoe bak tapuasa brat. Tingat lôn buet-buet lôn jameun. Teungoh-teungoh tajak-jak na ureuëng adai pliek, takheun bak mawa-mawa neubri krak beu apa? Krak pliek takubah buka puasa. Teungoh tajak-jak na rata rumoh na jingki top teupông, krak-krak teupông dikubah. Krak-krak u dikubah. Pih jeuet buka puasa ka na ah. Ubena nyang ka tapeusaho bunoe, apa yang kita makan? Taduek tangieng jeuem, jeuem pih hana ijak-jak, babak thoi dong. Barokon gohlom puasa siat ka gadôh. Itamong puasa hana ijak-jak, aléh kayém pakat dua. Mata uroe hana ijak, jeuem hana ijak. I meulasah pih hana buka-buka puasa, tapreh buka puasa, hana ipéh-péh tamu. Pui péh ka beureutoh tamu, soe péh lom. Takheun bak aneuk, hai aneuk ka cinging pupoh buka puasa ureuëng pat eu bak Insakiah, pat Insakiah babintih dungan. Hai Insakiah nam-nam ôn nyang teuh taeu, ka eu nyang teuh awai buka. Baik that. Tapi begitu jeuet buka puasa, sifat orang yang puasa qanaah. Ka tabuka radio, ka iyup seuruné kali. Peue ata tacok? Sedikit air yang kita minum. Bijur'ati ma'in, saboh glah ie. Bismillahirrahmanirrahim. Ka teuhah puasa. Kan cukup ringan tabuka puasa, tatamah doa, "Allahumma laka sumtu, ya Allah, aku berpuasa kepadamu, lôn puasa keu Droen, ya Allah, kon keu peulisi." Hana urusan ngon peulisi. Meunyoe ngon peulisi, ka baroe ka lôn buka. "Walaka aslamtu, aku menyerahkan diriku kepadamu, ya Allah. Lôn serahkan droe lôn bak Droen, ya Allah. Wa ala rizqika aftartu, di atas rezeki yang Engkau berikan, ya Allah, aku berbuka puasa. Ya wasi'al maghfiratin birahmatika ya arhamar rahimin." Seteguk air, seteguk air yang kita minum, saboh glah ie nyang tajieb, sineuk aneuk keurma nyang tapajoh. Masya Allah, luar biasa nikmat. Pakon mangat? Karena watée tabuka puasa meurumpok ngon Allah. Nyan keuh jih ureuëng nyang puasa dua boh nikmat. Nikmat nyang pertama watée tabuka puasa inda iftarihi. Nyang keudua inda liqa'i rabbihi, singoh meurumpok ngon Allah. Wujuhu yauma izin nadhirah. Nyoe uroe nyoe hana takalon Allah. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Tabeudôh taibadah seolah-olah Allah ikeue teuh. Tapi nyoe hana deuh takalon Allah, Allah akan melihat anda. Nyang keujeuet bandum tanyoe uroe nyoe tataubat kepada Allah. Taat baten na 14 ulôn bayan, yakni sifeuet peurangui gata keupujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teuh saré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até, sa tataubat ngon lhée syarat kheun ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Nyang keudua, meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhée janji han riwang lé seulama umu. Peuna tacok dum ata gob pulang mandum, lakée meuáh meunyoe han ék tabayeue yum. Taat keupada Allah. Hana peue tasöm droe, deungon manusia biasa-biasa. Tapi ngon Allah, Qadir Rabbul Jalil. Nyang keujeuet tameulakée bak Allah, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Taturi seumayang. Tarah jaroe, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Tabeudôh tarah muka, "Allahumma bayyid wajhi kama tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh." Ya Allah, neupeuputéh muka lôn. Uroe akhirat teuma teungoh na putéh na itam, lôn dak ka angoh lam donya, beu angoh uroe akhirat. Di donya pih itam, uroe akhirat pih itam, di donya lagée Cina peugot tangan. Uroe akhirat tamong nuraka. Lam donya simeunteng peuneng, luweue kuneng, ija lahap bangka. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn, adak ka angoh lam donya hana masalah. Tameulakée bak Allah, tacok ié tapasoe lam idong, "Allahumma arihni raihatal jannah." Ya Allah, neupeubée bak idong lôn bée syeuruga. Bék nyang na itamong lam idong lôn cit bée mi seupôt. Maka geuyue thok-thok pintoe syeuruga, ngon peue tathok-thok bil ju'. Pintoe syeuruga meutôb, ngon peue tathok-thok, theun deuk. Nyoe keujeuet ureuëng nyang le deuk lam donya troe uroe akhirat. Sibarang kasoe nyang troe lam donya, deuk uroe akhirat. Deuk lam donya hana treb, uroe akhirat nyoe nyang susah teuh. Maka ureuëng nyang puasa sifatnya qanaah. Peue nyang na geupajoh, na geupajoh, hana geupiôh. Kon lagée ureuëng jak bak mulod, kana keureutah lam kréh geuh. Ubé na boh iték jruek, boh iték masen, awai geupasoe lam keureutah. Tapi orang puasa sifatnya qanaah. Adak buka sineuk-neuk sapo ka jeuet. Boh tapang tamu-weuek, boh badeuk tamu-awa. Biôk-biôk sapo. Neukalon nunggu di Madinah. Asai ka tiep-tiep sapo kana ka ileueng tika. Nyang kana peuduek-duek aneuk keureumah pajoh sineuk-neuk sapo luar biasa teungku. Kana ié dua aneuk sapo, kana mangat jih kon bak le. Mangat nyoe bak bersama. Nyoe bunoe taseumbahyang, meunyoe sidroe teungku imum, sidroe makmum, hana mangat seumbahyang tarawih. Tapi ramé-ramé teungku imum ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Teunang teuh. 2 jeuem hana teuhai ya. Pakon mangat. Nyang keujeuet sifat nyang keudua orang puasa qanaah. Nyang keulhèe, sifat orang puasa warak. Wai ya. Warak artinya sopan. Ureuëng puasa hana mengganggu gob. Geujak ubé lé tapak, geuduek ubé lé punggong, geujak bak laku lingang, geupingang ubé na ija krong. Hana geujak reunthak ija krong gob. Adak geuduek-geuduek bak keudè krong, hana geujak mutang ié gob, geuleuek langkeh hana péng, han geuyue boh ié gob. Meudeh taboh tamutang, tabayeue meudua uroe han. Meunyoe na soe peutaba geujép. Neujép kupi meudua neuk, hai meudua neuk ngon jeuet, na neujép kah hai gohlom. Lheueh boh saboh. Atai biasa tanyoe meunyoe pre ci ék dah sabe. Tabe. Nyang kueh meuyue pajoh tan, ka ék teuh pajoh. Nyang takheun bawa meukat ka pinah bagah-bagah, teuk soe-soe lé teuk beutaba lom. Nyang meunyoe bloe, hai peue nyoe si kaméng barô that mantong, beureh that ata ék treun. Saboh cupé 20 ribèe. Kana ié muda. Oma, han keumah. Lôn peuriksa droe bak menteri tanyoe, darah tinggi lôn ibu. Han jeuet keunong si kaméng. Sabab bloe. Meunyoe pre, hai keunoe neujak bagah-bagah, na akikah gob empat dua boh. Tinggai keunoe saboh ploh, oma cukôp pah. Neujak bak menteri tanyoe peugah lôn darah rendah. Ya, meunyoe hana bloe, darah rendah. Meunyoe bloe, oh, bak prang sakét aki, bak khauri, insya Allah. Ha. Nyang hana meupu-pu geujok waki. Hai hana neujak bak dakwah bak gob klam, hana neujak deungoe ceramah bak gob klam, ilôn na lôn jok waki lôn aneuk lôn. Tapi bak khauri geujak droe. Na boh iték jruek. Tapi ureuëng warak hana meunan. Ureuëng warak sifatnya sopan. Hana gabuek geuduek keudroe warak lagèe contoh sahabat-sahabat Nabi Abu Zar. Lhèe uroe ka geuteun deuk, teungoh geujak-jak reubah geuh. Ipeugah lé peureté-peureté kafé laknatillah, nyang ka masru. Kon, deuk geuh. Dum na deuk ka lagèe deuk tanyoe. Sehingga bak geudong-dong bak saboh uroe geupreh Saidina Umar, beu na meukarahat nilai peue? Ka meunoe, ilôn pih hana gak teuhal, nyoe bak lewat umrah cit lôn mé jamaah. Jadi lôn idéh-idéh ka sakét, makanya bak lôn operasi. Nyang keujeuet lôn lakèe duek. Ha, seumaroh hana lôn jak. Tapi karena Meupike leubeh-leubeh kureueng ngon droe meuseujid matang, alhamdulillah deungon gurèe jinoe ka imum meuseujid, maka neubi lé Allah ka trok lôn. Ha, baka bacut teuk. Ha, maka sifatnya wara. Ha, itu nyang keulhèe. Nyang keupeuet, orang yang takwa sifatnya yakin. Peue nyang tapeubuet yakin, karena buet meunyoe hana yakin han geutueng. Tapi yakin nyoe berdasarkan ilmu. Meunyoe yakin hana ilmu, jahé. Al-jahul jasul, ureueng jahé boh. Nyang keujeuet, al-alimu habibullah, walau kana fasiqan. Ureueng alim kekasih Allah walaupun fasek. Abu Kuta Krueng, Abu Blang Bladeh, walaupun fasek. Hai kadang-kadang deuh tateumé eu teuôt sigoe-goe. Tapi nyan kekasih Allah. Al-jahilu aduwallah walau kana zahidan. Ureueng jahé musoh Allah walaupun zuhud tameurateb 24 jeuem. Dok tameurateb, tapi tateupeue hana. Nyang keujeuet falya'lamu awalan, geupeugah lé Imam Ghazali, phon beuna ileumèe, wa illa fa huwa a'ma. Meunyoe hana ileumèe, kira ureueng buta. Ureueng buta jak lam seupôt. Meunan cit tabeudôh taibadah, taseumayang, toh rukon qauli, toh rukon fi'li, toh rukon qalbi. Toh syahadat tauhid, toh syahadat rasul. Toh istighna, toh iftikar, toh wujudi, toh subuti, toh iktibari. Meunyoe hana tateupeue, teungku, rugoe taibadah. Ka tabeudôh tajak meuseujid, ka dôh tabileueng-bileueng kipah angén keudroe teuh. Meuseujid mantong nyoe ka meutamah lom kipah angén teuh, udeb mandum lagèe udeb meutoe beko dum. Nyoe deungoe mata deungoe bung, bung, idéh. Lagèe su beko dum, meunyoe hana udeb jih hai lam seumayang. Meuseu hana tapeudeb rugoe maté teuh, ka baroe ka gadôh teuh. Teungku Imum maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum. Teungku Imum sagai ngieng sidroe teuh. Laén ka am tanoh pih. Tapi ngon gara-gara udeb nyan teungku mangat, nyan preh nyoe lheueh meuseujid lom teungku, mangat lom teungku. Tapi embek taharap ureueng seumayang. Nah, kali taeu ureueng teungku, ubé sijik, ubé beraya ureueng seumayang tan. Hai na, meunyoe takalon ngon peunambahan ureueng, han cocok. KTP cukôp le ka. Uroe nyoe teungku ubé na kendaraan cukôp lagak-lagak ka dum. Nmax bak jalan dum, moto cukôp lagak-lagak dum. Hana itangen lé teungku. Bak aneuk SD itangen. Nyang laén ho dum, nyang keujeuet uroe nyoe teungku, meunyoe jameun nyoe ureueng geupajoh bu lam situek, jieb ié lam bruek, sila itangen geuleupak, rhem tapak, kring-kring surak, nyang jameun. Uroe nyoe hana lé. Mandum ka hebat. Keuchik ka ibi Honda, lôn mong chik ka ibi cit. Memang ka maté payah, hana roh-roh lé. Kamoe kacok-kacok keunan tu. Nyang keujeuet, nyang terakhir, ibu-ibu yakin. Nyang keujeuet droeneuh, meunyoe sifat yakin, nyan kon meumada malam nyoe, karena ibadah puasa cukôp le teungku. Malam phon amphon desya wahé teungku, desya tan lé sang ban lahé nibak ibu. Nyan malam phon, meunyoe traweh malam phon, lagèe lahé beuklam. Meunyoe lagèe lahé beuklam, lagèe aneuk miet layon. Malam dua, amphon desya akan ibu, meunan pula hai saudara desya abu. Malam keudua, geupeuamphon desya ureueng chik teuh. Ureueng chik tanyoe ka keunong tsunami, ureueng chik tanyoe ka sakét, ka gawai geuwoe bak Allah. Geukeubah aneuk lam donya, aneuk saleh, kon saleh péh pineung ruek, uroe péh malai pluek. Beutôi-beutôi saleh lagèe keubah Nabi Ismail. Bialah Ibrahim geulakèe bak Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neupeulahé keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang geuyue lakèe ya. Aneuk saleh hana meukat matang. Aneuk saleh hana meukat geurugok, saté paléh le geurugok. I matang saté tu baka mat. Tapi aneuk saleh hana barang. Hana pat tabloe. Nyang keujeuet sifat orang nyang puasa, nyang terakhir yakin. Meunyoe yakin seunang teuh. Meuseu malam nyoe contoh, ka lheueh taseumayang taraweh, ka lheueh taduek-duek, taiktikaf lam meuseujid, seunang até teuh. Peue? Meunyoe geucok nyawöng lé Allah, geutanyoe teungoh taibadah keupada Allah. Nyang keujeuet hék tanyoe teungku, na padum-padum boh hék nyang sayang Allah. Na beurapa-rapa hék nyang seunang Allah. Hék toh, hék nyang peurtama, hék tamita ileumèe. Beudôh jak beuet. Nyan hék that jak beuet teungku. Dhammon rafon baréh dua depan, fathon nasbon baréh di atas, kasron khafdon jarron baréh di bawah, sukunon jazmon mati, alfon 1000, alfani 2000, ulufon beberapa ribu, bak tahafai ulufon nyan, kalamuna lafzun mufidun ka syakin wasmun wa fi'lun tsumma harfun lil kalim, wahiduhu kalimatun wal qaulu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, bil jarri wat tanwini wan nida wa al wal musnadi lil ismi tamyizun hasal, bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilanna fi'lu yanjali, siwahuma harfun ka hal wa fi wa lam fi'lun mudhari'un yali lam ka yasham, cukôp hék teuh. Nyang keu jih peugah ureueng beuet nahu pungo. Bi huruf jar ismi nyan peujak al-majaz kasrah lahé pada akhirnya. Mudhaf ismi Allahi hukum mudhaf ilaih, hukum mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf al-majaz kasrah lahé pada akhirnya. Tatanyong keudroe, tajaweueb keudroe, peugah lagak ureueng pungo. Kon brat. Tapi brat bak tamita ileumèe, nyan hék nyan cukôp seunang Allah. Hék nyang seunang Allah tabeudôh tiep muprang. Nyoe uroe nyoe teungku teungoh prang hawa nafsu. Nyoe uroe nyoe teungku prang-prang cukôp hayu, uroe nyoe sabe-sabe keudroe ka tameudawa. Gaséh ka u blang, sayang ka u glé, kaphé meucang-cang, ureueng Islam geumeupaké. Bak sineuk padé geutem muprang, bak sineuk kacang geutem meupaké. Dawa beuôk sagai ngon gara-gara muda ka meulhö ureueng dum. I blang geumeulhö, i laôt geumeulhö. Nyang blang teungku meunyoe tapeutaho, meunyoe tapeuteupat meusaboh blang hana teupat. Teupat ngon blang po nyoe, hana teupat ngon blang po jih, ka han sép meutée ko jih. Ateueng-ateueng lôn geutak. Brat teungku. Ha, nyang keujeuet nyang terakhir biar panyang that, yakin. Ha, keujeuet ureueng nyang puasa sifatnya yakin. Watèe geupajoh sawo phon yakin geuh. Nyang keujeuet puasa nyoe meulatih diri kompak. Watèe tapajoh sawo kompak, rata-rata rumoh teungku takalon ka beudôh sawo dum. I meulasah-meulasah na taroh aneuk-aneuk miet dum, teungku beudôh ka jeuet beudôh sawo, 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 nyang na-na tamu, péh tamu. Ha, bui teun ék uroe raya mantong, nyan ka beureutoh-beureutoh geude. Beudôh sawo, mandum pajoh sawo. Watèe ka yub seureunée kali imsak, ata imsak hakikat ya azan. Ka ngon yub nyan. Ata nyang na imsak nyang bak tanyoe sagai bagoe na. Imsak, asai ka azan, ka han jeuet pajoh lé. Meunyoe gohlom suboh mantong jeuet. Imsak 6-5 minèt teuk teungku kon buet tamah habéh tapajoh. Ha? Bak mayuk ka han jeuet lé kon. Nyan imsak nyan ku ngon itamong suboh 6-5 minèt teuk. Man takheun 5 minèt teuk ataupun 6 minèt teuk. Kan pulang na ayue sangé boh. Tapi imsak begitu suboh, teungoh-teungoh tapajoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan nyang kana lam babah ulèe ya. Nah, nyan peue? Yakin. Nyang keujeuet nyang pertama, kompak watèe tapajoh sawo. Nyang kedua, nyang terakhir, kompak watèe tabuka puasa. Meunyoe gohlom jeuet buka, hana buka. Bandum hana buka. Tajeungeuk keudeh pu kai buka hana. Tajeungeuk keudeh pu kai peuhah hana. Hana sie hana puasa nyan jika hantu bulèe hana sie nyan. Tapi begitu jeuet buka, bandum ka buka. Bandum buka, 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 buka mandum. Hana meusidroe hana buka. Hana sidroe nyang hana buka roh. Inoe hana kubuka. Troh that mantong. Hana. Mandum buka, masya Allah, teungku meutuah. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe singkat mantong. Rencana lôn meu-20 minèt, tapi nyoe ka sijeuem. Mudah-mudahan talakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh keampunan, apalagi malam nyoe teungku, 1 sampai 10 geupeunan rahmah. Itamong 10 keu 20 geupeunan maghfirah. Nyan malam singoh hai pangkat. Nyang keujeuet droe-droe nyang na jak malam nyoe, meunyoe malam singoh neukeubah, nyan pangkat droe neukureueng. Maka malam singoh itamong keu 11. 11 sampai 20, nyan geupeunan maghfirah. Ka geubri pangkat lé Allah Subhanahu wa Taala, geupeuampon dosa lé Allah. Itamong 20 keu 30, itqun minan nar. Saban teungku lagèe tanyoe jak u Meulaboh. Tajak u Meulaboh salah saboh cara, nyang pertama, 1 sampai 10 lagèe tanyoe jak u Meulaboh rot Banda Aceh. Brat memang. Ha, Gunong Kulu, Gunong Paro, Gunong Geurutée brat. Sehingga ureueng geupike meunan sagai brat. Padahai ka meunan, na lom brat lom. Maka nyang pertama, brat tajak u Lamno keudeh, brat tajak u Meulaboh. Nyang pertama 1 sampai 10 perbandingan jih meunyoe meunurot lôn, lagèe tajak u Nagan Raya u Meulaboh rot Banda Aceh. Nyang keudua, tajak u Meulaboh rot Beureunuen, rot Gunong Aneuk Manyak. Nyan 10 keu 20. Tapeugah yo tajak rot Banda Aceh, rupanya tajak rot Gunong Aneuk Manyak, ikheun lé ureueng jak Gunong Aneuk Manyak, rot Gunong Aneuk Manyak na neujak kah? Oh, hana, apa nyang peugah, ha, ni ci jak sigoe. Tabeudôh tajak rot Gunong Aneuk Manyak, masya Allah, teungku. Watèe takalon Gunong Aneuk Manyak hinan, teungku, sampai kana ganya, nyang kinan nyang haleue ganya. Nyang meukrek-krek, teungku, sampai ya trek moto. Masya Allah, nyan rot Gunong Aneuk Manyak, nyan tajak u Meulaboh rot Gunong Aneuk Manyak, cukup brat. Han tatem jak barangkaho. Itu yang kedua, sama dengan perbandingan jih tajak u Meulaboh rot Gunong Aneuk Manyak, 10 keu 20. Nyang keulhèe ya, itqun minan nar, tajak u Meulaboh rot Beutong. Ikheun lé ureuëng jak rot beutong nyan, neujak droe rot gunong hana manyak, rot beutong na ton neujak. Oh, hana, ci jak sigoe. Masya Allah, Teungku, ilôn lôn dakwah beutong, Teungku, tahan lôn jak lé. Ijak tueng Honda, Teungku, meunyoe rhot, ulok seumong keudeh rhot. Meunyoe rhot tu. Nyang keujeuet lhée macam, tajak u Meulaboh rot gunong hana manyak, nyan leumui dua. Tajak u Meulaboh rot Geurutée, nyan leumui sa, hana brat. Leumui dua nyang ié bacut. Tapi leumui nyang leumui sa that brat putra. Tajak u Meulaboh rot beutong, rot Teungku Bantakia, Teungku meutuah. Masya Allah, luar biasa. Nyang keujeuet itamong keu 20 sampai keu 30. Maka bak malam nyang mulia nyoe, malam singoh itamong keu 11 sampai 20, nyan geupeunan maghfirah. Dan nyang terakhir enteuk, 20 sampai 30 geupeunan itqun minan nar. Tapi mudah-mudahan ureuëng cilon banmandum, mari kita perbaiki diri, tajaga droe, kesempatan neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, meuseujid mantong teungoh tapeugöt, meuseujid teungoh göt, dan mudah-mudahan tanyoe dukung mandum, tameulakée bak Allah beulôh dalam ridha Allah. Ha, jadi puasa tanyoe beugeutong, karena buet nyang tapeubuet nyoe meunyoe hana geutong lé Allah, rugoe dan sia-sia. Tapi ulôn tuan yakin, hakul yakin, ainul yakin, meunyoe lagée malam nyoe mantong seumarak, insya Allah tanyoe banmandum tameulakée bak Allah. Beujroh, kita mengajak teman-teman untuk sama-sama mencari ridha Allah. Karena ridha Allah selalu akan geubri kepada siapa yang mau. Soe nyang tem. Maka bulan Ramadan nyoe, soe nyang tem, soe nyang cinta keu masjid, soe nyang cinta keu Ramadan, ureuëng nyan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan hikmah yang sedikit bak malam yang mulia nyoe bermanfaat kepada geutanyoe banmandum. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.